¡Soy genial! ¡Soy genial! ¡Pongámoslo más alto! ¡Oh, yeah! ¡Qué bien! ¡Oh, no! ¡Llego tarde! ¡Muy tarde! ¡La maestra viene, Jason! Lo siento por llegar tarde. Vamos a empezar la lección. ¿Niños? ¿Niños? ¡No veo ningún niño! ¿Dónde están? Hola, maestra. Quiero aprender. Yo también quiero ser inteligente. ¡Es algo genial! Chicos, quítense las gafas, por favor. ¡Oh! Lo siento, maestra. ¡Oh! ¡Lo siento, maestra! Me pondré las gafas de lectura. Vamos a aprender los animales. ¿Cuál es este animal? ¡León! ¡Cepillo de dientes! Buen trabajo, Jason. Un león. ¡Sí! Incorrecto, Alex. ¿Y cuál es este animal? ¡Un mono! ¡Zapatos! Buen trabajo, Jason. Un mono. ¡Sí! Incorrecto, Alex. ¿Y cuál es este animal? ¡Un elefante! ¡Un avión! Bien, Jason. Ese es un elefante. ¡Lo hice de nuevo! Incorrecto, Alex. Y el último animal. ¡Caballo! Buen trabajo. Un caballo. ¡Oh! ¡Es un caballo! ¡Por fin! Bien, Alex. ¡Sí! ¡Por fin! ¡Lo hice todo bien! ¡Sí! ¡Bien! Es hora de la siguiente lección. Aprenderemos algo muy divertido. ¿Qué aprenderemos? ¿Aprenderemos sobre el brócoli? Aprenderemos sobre los vehículos. ¿Cuál es este vehículo? ¡Ese es un Lamborghini! ¡Un avión! ¡Genial! ¡Un avión! ¿Cuál es este vehículo? ¡Oh! ¡Sí! ¡Esa es una vaca! No, Alex. ¡Un camión! Bien, Jason. ¿Y cuál es este vehículo? ¡Un auto! ¡Oh! ¡Sí! ¡Ese es un auto! Así es. Un auto. ¡Sí! ¡Sí! Es hora de la siguiente lección. Bien, Jason, aprenderemos los colores con estos botones. Este es naranja y este es verde. Te haré preguntas. ¿Solo 2 botones? Tengo toda una mochila de ellos. Son 100 botones. ¡Vaya! ¡Esos son muchos botones! ¡Vaya! ¡Me voy a sentar contigo, Jason! ¡Vaya! ¡Vamos, Alex! Bien, Jason, presionemos el primer botón. Bien. ¡Verde! ¡Wow! ¡Wow! ¡Naranja! ¡Vaya! ¡Vaya! ¡Azul! ¡Azul! ¡Wow! ¡Púrpura! ¡Vaya! Eso fue genial, chicos. Nos vemos mañana. ¡Gracias, maestra! ¡Nos vemos mañana! No olvides suscribirte a Jason Vlogs. ¡Ahora mismo! ¡Sí! La campana. Bienvenidos, niños. Hoy vamos a aprender sobre las profesiones. ¡Muy bien! ¡Andando! ¡Empecemos! ¿Qué es esto? ¡Un médico! ¡Una piña! Buen trabajo, Jason. Mal, Alex. ¿Y qué es esto? ¡Un piloto! ¿Un tomate? Bien, Jason. Mal, Alex. ¡Oh! Es un piloto. Sí, por supuesto, es un piloto. Oye, Alex, ¿tienes sueño? Sí, yo también tengo sueño. Sí, vamos a dormir. Está bien. El siguiente. ¿Qué es esto? Chicos,
¿Están durmiendo? Chicos, respondan mi pregunta, por favor. Ya sé qué hacer. Juguemos al reto de los 100 botones. ¡Vamos! ¿Reto de los 100 botones? ¿Reto de los 100 botones? ¡Sí! Empecemos el reto de los 100 botones. ¡Diviértanse! ¡Wow! ¡Tantos botones! ¡Míralos! ¡Esto es genial! Voy a empezar. Ok, voy a pulsar un botón. Este. ¡Ups! ¡Wow! ¡Una piscina de pelotas! ¡Genial, Jason! Eso fue divertido. Hazlo, Alex. Ok, es mi turno. Ok, es mi turno. Oh, ¿qué botón voy a elegir? Este. ¡Wow! ¡Wow, wow! ¡Oh! ¡Oh! ¡Wow! ¡Confeti! ¡Genial! ¡Oh, Dios mío! ¡Oh! Ok, Jason, tu turno. Mi turno. Muy bien, mi turno. Este. ¿De dónde salieron todas estas cartas? ¡Wow! ¡Esas cartas son grandes! Eso es genial. Ok, mi turno. Mi turno de nuevo. ¿Qué botón debo pulsar? ¡El verde! ¡Wow! ¡Wow! ¡Oh! ¡Ah! ¡Ah! ¡Wow! ¡Alto! ¡Alto! Genial, vasos. ¡Eso es genial! ¡Son vasos! ¡Jugo de naranja! ¡Jugo de manzana! ¡Jason, tu turno! Mi turno. Mi turno. ¿Qué botón debo presionar? Este. ¡Wow! ¡Dinero! ¡Dinero! ¡Sí! ¡Vaya, dinero! Bueno, ese es un buen botón, Jason. ¡Oh! ¡Dinero! ¡Gracias! Ok, mi turno. ¡Mi turno! ¡Wow! ¿Hay dinero aquí? No, esto es dinero falso. Mi turno. Voy a pulsar este botón. ¡Vamos! ¡Oh! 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 ¡Wow! ¡Gafas! ¡Oh! ¡Oh! ¡Gafas de conejo! ¡Wow! ¡Gafas de sol! ¡También son geniales! O quizás estas gafas grandes. ¡Vaya! Mi turno. Hora de las gafas. Muy bien, vamos a quitarlas. Pero, ¿cuál debo presionar? Vamos a probar este. ¡Ah! ¡Pop-its! ¡Ah! Son demasiados aquí. ¡Oh, son todos Pop-its! ¡Pop-its! ¡Me encantan los Pop-its también! ¡Me encanta el pum pum pum! ¡Wow! ¡Genial! Este es mi favorito hasta ahora. Ok, mi turno. Muy bien, es mi turno. Ahora quiero algo realmente divertido. Voy a elegir este botón azul. Ok, vamos. ¡Oh, oh, oh! ¡Es nieve! ¡Hace mucho frío! ¡Oh, genial! ¡Nieve! ¡Wow! Mi turno. Muy bien, es hora del último botón. ¿Cuál debo elegir? Aquí, vamos a probar este. ¡Oh! ¡Wow! ¡Tantas palomitas! Me dieron palomitas de maíz. ¡Ricas! ¡Ricas palomitas de maíz! ¡Yummy! Este es mi botón favorito. ¡Wow! ¡Palomitas! ¡Me encantan las palomitas también! ¡Alex, ¡acompáñame! ¡Vaya! ¡Tienes que conseguir palomitas! ¡Wow! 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 Ha sido un reto divertido, ¿verdad?
¡Vaya, un avión! Vaya, ¿también puedo viajar por el mundo con tu avión? Por supuesto. Muéstrame tu boleto. ¿Boleto? No tengo uno. Puedes conseguir uno en el aeropuerto. De acuerdo. Voy a viajar, así que voy a necesitar una maleta. Primero algo de ropa. ¡Algo de ropa! Empaquémosla. ¡Ah! ¡No se cierra! ¡No puedo cerrarla! Oh, no! ¡Ah! Bien sin la pelota. ¡Vámonos! ¡Adiós! Quisiera un boleto, por favor. Pasaporte, por favor. ¿Acaso no eres Jason? ¿De Jason Blogs? Sí, soy yo. Soy Jason de Jason Blogs. ¿Puedo tomarme una foto contigo? Sí. Gracias por la foto. Toma tu pasaporte y un boleto de primera clase. ¡Rápido! Tengo que darme prisa antes de que salga el avión. Estoy a tiempo, ¿verdad? Sí, lo estás. Dame tu boleto. Sí, aquí tienes. ¿Podemos volar ya? Vamos a abrir la puerta. Puedes entrar al avión. Vaya, qué avión tan genial. Me encanta volar. Ahora las maletas. ¡Listos para volar! Muy bien, estamos listos para volar. Bienvenidos a mi avión. Bienvenidos al avión. Asegúrense de usar su cinturón de seguridad. Estos son muy importantes para la seguridad. De acuerdo, claro. Sí, estoy seguro. Muy bien, vamos a volar. Sí, vamos a volar. Que tengas un vuelo seguro. Muy bien, chicos, vamos a volar. Adiós, adiós, chicos. ¡Wow! ¡Estamos volando! ¡Oh! ¡Estamos volando! ¡Wow! ¡Qué linda vista! Tengo hambre. Oye, ¿puedo comer algo? ¡Claro! Ya viene la comida. Disfrute, señor. Gracias. Una rica manzana. ¡Oh! ¡Chicos! ¡Esperen, esperen! ¡Aguanten! ¡Pónganse los cinturones! Muy bien, estamos estables. Sigamos volando. Por fin, estamos bien de nuevo. Eso fue aterrador. Oye, ¿estás suscrito a Jason Blogs? ¡Hazlo ahora! Muy bien, llegamos. Gracias por volar con Jason Blogs. Muy bien, pasajeros. Llegamos a nuestro destino. ¡Sí, llegamos! Gracias por volar con nosotros. ¡Sí, llegamos! Fue un gran vuelo. Bien, es hora de aterrizar. ¡Andando! Muy bien, bajen el avión ahora. Abajo, abajo. Sigue. Sí, tengo un buen control. Muy bien. ¡Vaya! ¡Un avión! ¡Oh! ¡Aterrizamos! ¡Oh! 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 ¡Ah! ¡Ah! ¡Protege el oro! ¡Protege el oro! Bien, Alex, aterrizamos bien. Ahora salgamos. Bien, Jason, salgamos. Bueno, dame la barra de oro. Bien, es muy pesada. Muy bien. Bien, tenemos el lingote de oro. ¿Ahora qué? Hay que protegerlo. ¡Aterrizaron!
tienen un lingote de oro. Muy bien, Jason. A proteger. Todo está despejado. Despejado. ¿Todo bien? Sí. Ahí está mi oro. Jason, dame un poco de agua. Gracias. No hay más agua. Oye, se lleva el oro. ¡Atrápala! ¡Oye! ¡Vuelve aquí! ¡Vuelve! ¡Oye! ¡Vuelve aquí! ¡Vuelve aquí! ¡Oye! Tengo una idea. ¡Bananas! ¡Oh, no! ¡No! Alex se está escapando. ¿Qué debemos hacer? Tomemos el avión y atrapémosla. Bien, vamos. ¡Vamos! ¡Tengo el oro! ¡Ay! ¡Vamos! ¡Sube! ¡Vamos a recuperar el oro! Arranca el avión y volemos. ¡Sí! Vamos a alcanzarla. ¡Tengo que seguir adelante! Estoy demasiado cansada. Pero los perdí. Están demasiado lejos. Ya no pueden atraparme. Y yo tengo el oro. Ahí está. Atrapémosla. ¡Vamos! ¡Jason! ¡Ahí está! Bien, atrapémosla. ¡Vamos, vamos! ¡Andando! ¡Andando! Creo que los perdí. ¡No! Se está escapando. ¡Corre! ¡Sí! ¡La tenemos! Sí. Vas a ir a la cárcel. Este es nuestro lingote de oro. Tenemos que protegerlo. No lo tomes. No lo haré. ¡Dámelo! Y a la cárcel. Muy ¡Vamos! bien.